Praise the Lord. Menseng mwahu, kalahngan en Koht. A ketin ketikihdo esingek en mour, ketin mweidohng ie en kak pil live ni menseng en rahnwet, kakehlaka koaros me men rong mahsen en limpoak, mahsen en Kauno, mahsen me kin kansenamwahu nan atail mohngiong ma kitail wialahr kompoakepahn Kauno. A mahsen me kin pangin nan ngenetail kan ma kitail dohdohsang Koht. Kaidehn kupwuren Koht kitail en momour seli pohn sampah wet oh mehla, mehla nan aramas dipan. Ahpw ketin kupwurki kitail en pwurodo reh. Kitail en pwurodo reh me kahrehda atail pwoson pahn mie. Ma kitail aktikitikla pahn kupwuren Kauno likwerih, peki mahkki dipatail kan, kihong ih en kaunda atail mour, a pahn kisakisakin kitail pwoson. Kitail pahn momour nan pwoson, sampah pahn wie rotorotala, marain en Koht pahn kamwakamwaraini kitail, kitail pahn ese dahme kitail pahn wia ansou apwal. Pwehki Kauno inoukihdi pahn ieiang kitail, kitail pahn sohte kamehlele, kitail pahn kohn. Kitail pahn inenen wehwehki mwahu me Kauno Koht en kapikadalahng oh sampah, Koht en sapwellime inou. Okay, e poakohng kitail, e sohte imwintihtihong kitail, kahrehda kesempwal kitail en kin rong pwe irairen momour me kitail mihmi loale, ma kitail sohte uduhdiahl, kilkilenglahng Kauno, pein kitail te pahn pil piti kitail, pein kitail te pahn pil kin discourage de loalitikla pwehki soahng kan me kin wiewiawi nan sampah. Ehukihong kitail, ehu kilelen imwin ansou, a mwo, dir douluhl me Pwuhk Sarawi mahmahsanih, kitail wie uduhdiahl mwohn silangitail ka. Okay, ni menseng ansou me I pil kohwei click pohn news, earthquake me 7.7 earthquake. Lapalahn nempe ieu mwo itikada oh pil kamwerehdi building ko, pil kemehla aramas nan Thailand. Kaidehk ketdo mwo, kitail koaros, kitail ketin ieias nan ansou me Pwuhk Sarawi kadehde mwohn Sises Krais ah pahn ketido, kahpwal akan pahn doadoahk, a pahn rasehng lih emen me pahn apwtehn neitik. Okay, mwurin serio a pahn pwopw, kahpwal akan doadoahk. Eri uwen kahpwal akan kin doadoahk, okay, aramas kin kak discourage, kak solahr arail koapworopwor oh sohpeisang Kauno. Ahi mihmi men kakehlaka kitail me pil wia ehu sign ma kitail sohpeisang Koht. Okay, nan Keieun Timoty 4:1, I pahn wadek, e mahsanih, Ngehno ketin mahsanih ni sansal me ekei pahn kesehla arail pwoson ni imwin ansou kan. Irail pahn peikiong ngehn likamw akan oh idawehn padahk en ngehn suwed akan. Okay? Koasoia ngehn likamw, ngehn saut. Koasoia ngehn suwed, ngehn saut. Sehdan. A pahn doadoahngki aramas emen me sohte connect ong Ngehnen Koht. Ngehnen Koht iei Ngehn Sarawi. Ngehnen Koht iei Ngehnen me mehlel, me komwi oh ngehi anahne. Anahne douluhl kitail en ipwsapahl pwe kitail en kak iang ale Ngehn Sarawi, pwe kitail en kak mwahngih. Okay, pwe ngehnen likamw a pahn pil likilikamw nan church, a pahn kaidehk ketdo nan imw sarawi, ahpw nan government, nan peneinei, nan tiahk, nan wasa koaros, e ntingdier nan Pwuhk Sarawi. Dahkot ngehnen likamw? Padahk ieu, kawehwe ieu, kamarain ieu me tangatang likin Pwuhk Sarawi, e mier ni ngehnen likamw. Okay, atail sapwellimatail wiepe kan kitail kak soingkihla wiepen Koht, soingkihla mahsen en Koht, pwe dahme kitail ahnlahr sapwellimatail pein kamehlel kan. Okay? Mehkot me aramas perenki, a kitail, okay, ih kupwuren Koht me pwe aramas perenki. Ngehnen likamw pahn kohdo ni soangen ahl koaros pwehn piti kitaildi. Okay? Kitail en dehr focus ong dahme mehlel. Ansou wet kitail momour nan mwehi, nan dih, ma ke pahn padahngki mehlel en limpoak en Koht me kitail anahne koluhla, wiliakapw, sohpeisang dihp, sohpeilahng Koht. Okay, koaros kailongki. Koaros sohte men rong soun padahk, koaros men rongete padahk en me Koht limpoak tohto, re sohte men rong koluhla. A ih soangen ngehnen likamw ka pil pahn tang nan mwomwohdiso. Kitail pahn kang ndahng irail, aramas anahne koluhla. Okay, aramas anahne pwilikihdi dahme ke wiewia me uhwong kupwuren Koht. Okay, ma dir douluhl kitail souleng, kitail kangete pil address me homosexual ape uhwong kupwuren Koht pwehki dah? A kaidehn ngehi soun kadeik. Ia duwe mahseno mahsanih, kitail sohte kadeik, kitail ndindada ma mehlel, me mehlel, pwe irail akan me mihmi loale ren kak rong, irail eri sapengki Koht arail mour. Okay, ahpw ma komwi idawehn-kier Kauno omwi mour, wen sounpar ieu de wen ansou kis a komw pil kohnehr me komw pwangadahr nan seiloak wet, tamataman, ehu sign en imwen ansou, aramas tohto pahn kesehla arail pwoson. Ngehn Sarawi warning-ier Paul. Paul eri ahneki ansou mwahu en ntingihada pwe kitail me momour nan imwen ansou wet, kitail en kin wadek oh tohngki atail mour. Ia iratail rahnteio, kitail kaperenki mie kan me pid Koht, kupwuren Koht kapakap, wadawad, iang patohng sili doadoahk en Kauno. Ahpw kohkohdo lel point ehu me kitail solahr kaperenki. Kitail pahn tohk mwahu, Ngehn en Likamw pitipitih kitail. Oh kitail mihmi nan sign, sign en sohpeisang. Okay, pwehki e sansal me tohto pahn kesehla arail pwoson. Eh? A pahn kesehla arail pwoson pwehki padahk likamw kan me kohda oh pelian dahme mehlel. Re pahn kesehla arail pwoson pwehki re solahr focus ong Sises Krais sapwellime mahsen. Re solahr wie kapakap. Re pahn kesehla arail pwoson pwehki peren mwohni, de peren mwahlen uduk, inengen uduk. Okay, de pil kahpwal akan me kitail wie kapakap e sohte pasapeng, a kitail doubt Koht. Ansou ieu me kitail peikasalkilahr limpoak en Koht. Ansou ieu me kitail peikasalkilahr atail mour en souleng. Kitail pahn ese me ma kitail sohte aktikitikla oh peki mahkki atail saloalopwoat de soupwoson, imwintihti pahn doakoa atail mour. Okay? I men kakehlakaiong kin kitail scripture siluh me I wie meditate, me pahn, me I men wadekohng kitail menseng wet. Keriaun Timoty 4. Keriaun Timoty 4:7 lel 8. E mahsanih, I wiadahr uwen ei kak nan mour wet, me rasehng weir ntang. I kanekelahr weir wet, oh I pil kolokolete pwoson. Okay, I sehse koasoia me Paul. Paul me ntingihda wasahn wadawad. Okay, e koasokoasoia, I wiahier uwen ei kak nan mour wet. Men idek rehmw oh idek rehi. Kitail wiahier uwen atail kak, de kitail kak kakete kak, a kitail soukautelahr. Eh? De kitail kak kakete parisihkiwei, kaidehk parisihkiwei ahpw, dahme re kin nda, marahrahkiwei atail papah Koht. Okay? Marahrahkiwei atail papah Koht de kitail kakete wia laudsang me. Ansou me kitail ese me kitail peikiong wia mehkot ahpw kitail sohte wiewia, kitail pil pahn ese me Ngehn en Piti wie lidipih kitail, pwe kitail en slow down. Slow down. Ehu kamehlel sohte mehlel me weapon en imwintihti wie doadoahngki rehn aramas me, mwein saikinte. Eh? Ia, werei rongorong sang aramas imwin sampah pwe saikinte wiawi. Ahpw ansou me saik wiawi, I men kakehlakaiong komwi oh ngehi, Kauno wie mweimweidohng atail ansoun papah ih. Pwe ansou me pahn kohdo, sohte me pahn rewind, sohte me pahn reverse. E pahn pwandala. Me tohto pahn wie werwerki, re pahn mengimengloalki, I could have done more. Okay? Ahpw sohte wiawi. Ngehi I ouramandahr. I ouramandahr Kauno ah warning ie. I could have done more. I could have preached more. I could have read my Bible more. I ese, I ahpw sohte wiewia. Ansou leledo. Ansou leledo. Ih me kahrehda I kin men ansou koaros encourage kitail pwehki kalahngan en Ngehn en Koht kasalehiong ie nan pein ahi ouraman me doke pein ahi mour. Okay, tohtohn I leme me, oh, I wie padapadahk, oh, nan ahi madamadau, oh, okay. So atail madamadau kak piti kitaildi. Ni atail wie papah Koht, idek rehn Kauno ansou koaros, am I pleasing you? Okay, are you satisfied? De mie ohte, pwe I kamehlele me mie ohte, there are more, kamehlele me mie ohte. Komwi oh ngehi me kin pwangada, komwi oh ngehi me kin soukautihla, komwi oh ngehi me kin pil sohpeila pali, sohpeido pali. Ahpw ma kitail kak iang confess duwehte ahn Paul ah confess, that's good. Okay, e mwahu douluhl. E confess pwehki e ese me e pwilikihdi mehkoaros. E wia uwen ah Sieku. I kalapw nda Parisi. Sieku duwehte marahra, wenewei, weirintang, pwe ih me e koasoia wasa. E nda, I wialahr uwen ei kak nan mour wet. Rasehng weirintang, I kanekelahr weir wet, oh I pil kolokolete pwoson. Okay? I kan kakehlaka kitail akan me ese me rahn teio kitail marahra, ese me rahn teio kitail pworsek, rahn teio ko kitail me angiangin nan atail mouren souleng. Ahpw kohkohdo kitail mwur damwunlahr, kitail mwur relax, kitail mwur kisakisin soukautih. Ahi katamankin kitail dahme Ngehn Sarawi kaweidkier Pohl pwehn ntingihong kitail nan keieun Timoty 4:1. Okay, e koasoia, ehu sign en imwin ansou, me tohto, aramas tohto pahn kesehla arail pwoson. Okay, ihs aramas? Kitail ka, kitail akan me taste and see, kitail akan me esehier dahme mehlel. Okay, dahme mehlel Sises Krais. Dahme mehlel Ngehnen Koht, me kin wia soun sawas, soun kamarain, soun kakehlaka kitail, pwe kitail en seiloak kehlail. Ahpw kitail pahn pil konda, oh rahn teio kitail kehlail sang ansou wet, kitail tamanda me ntingdier nan Pwuhk Sarawi. Okay, ngehi ansou me I kin pein kasawih ahi mour, kin pein kohnia, I kin kapakap, oh Maing Koht, I sohte men luhsang komour. Okay, pwehki kitail kak luhsang komour. Ansou me ngehnen pitih pil mihmi seli, kitail sohte nohk pelian, kitail sohte nohk kohn wasa, kitail pahn pil end up pwehki deceiving spirit. Okay, deceiving spirit mie nan mwomwohdiso. Lel nan mwomwohdiso me born again, nan mwomwohdiso me ipwsapahl, ansou me kitail sohte aktikitikih atail mour mwohn Kauno, alialehsang kaweid en Ngehn Sarawi, pein kitailte pahn pitih kitaildi. Nan atail madamadau kan kitail pahn lamalam me kitail pwung, ahpw kitail sapwung. Okay, pwe ihs me pwung? Ansou koaros Ngehn Sarawi kelehpw. Kahrehda komwi oh ngehi anahne ih. Iretikitik 8. Eri met kasikasik en powehdi awiawi ie, pwehki ahi pwungla rehn Koht, me Kauno, Sounkopwung pwung, pahn ketikihong ie ni rahno. Ahpw kaidehk ngehite, ahpw pil ong koaros me kin awiawi ni limpoak, a pahn ketido. Okay, e koasokoasoia duwen ah wialahr uwen ah weirintang ni pwoson, e kolokolete ah pwoson. Okay, ahpw e koasoia me wie awiawi kisakis me Kauno pahn ketikihdo, ketikihong. Pwehki ah pwungla, e powehdi sang ni ah pwungla. Okay? Dahme I men kakehlakaiong kitail, ni atail pahn seiseiloak wei nan mour wet, uhdahn kitail pahn lelohng dahme kitail pahn lelohng, kahpwal, kapwunod, soahng kan, peipen atail pwoson pahn kohkohwei. Ahpw kitail pahn tamanda me miehier sapwellimen Koht aramas tiengweier mwohtail, oh ntingihong kitail mahsen en Koht, pwe re experience Koht, oh re seiloak wei ni pweida. Okay, so dahme kitail lelohng, e sohte kapw, miehier me tiengweier mwohtail, me kadehde ia mwomwe. Eri me kitail anahne wadek Pwuhk Sarawi, pwe kitail en alasang ni pwoson. Alasang ni pwoson. Pohl nannantikowei, e sohte kesehla ah pwoson. Kahrepe, kahrepen ah kehlail oh sohte kesehla, e koasoia me pwehki ah ehuong Koht. Okay, pwehki ah ehuong Koht. Kitail mwahngiher, kitail mwahngih douluhl pwe kitail en kehlail pwehki atail ehuong Koht. Kitail pwungla pwehki atail ehuong Koht. Kitail kekehlail pwehki atail ehuong Koht. So kitail pahn mandahte nimenseng, kitail pahn tohk sangete nimenseng oh lel ansou me kitail pahn meirlahng. Dahme pahn keieu songosong kitail nan atail mouren souleng, kaidehn kahpwal akan, ahpw atail ehuong Koht. Okay, kahpwal akan pahn kohdo, kitail pahn powehdi ma kitail ehuong Koht. Kahrehda dahme enemy kin keieu attack rehtail, e kidohr kahpwal kan kitail powehdi. Dahme pahn attack rehtail ansou koaros? Atail ehuong Koht. Okay? Kahrehda kaka wendin soutik, woo, where those times went to? Time ka fly, fly away. Kitail kedirepwki ma, kitail kedirepwki mwo, kitail kedirepwki ma, kitail kedirepw seli. Okay? A kitail pahn pwurodo nan wadawad, e powehdi, e kolokolte ah pwoson, E awiawi ketingpe. E kin ehuong Koht. E pwungla pwehki ah ehuong Koht. E kekehlail pwehki ah ehuong Koht. Okay? Ansou me kita kedirepkilahr pein atail kedirepw, ansou me kita kedirepkilahr doadoahk en mission, doadoahk en Koht, sang ehuong Koht, kita pahn kohnda siniei o ah wie kohkohdi. Okay? Kohkohdi, kohkohdi. Kita eri kailongkilahr lahpo, kita eri kapwopwohnki lahpo. Okay? Kita pahn tohkada, solahr ngehnen popohl, ngehnen peren, ngehnen fire, ngehnen dahme kita ahneki rahn teio. E kohkohdi, kaidehn kan lahpo sapwung, kaidehn lahpo, kaidehn lahpo, kaidehn lahpo. Kita likidmeliehla ata ehuong Koht. Okay? Okay, pak I kin pein kasawih, okay. Ma ke kak meirkihla awa pwukan, ke sou lopwukala ehu awahn pwuken ehuong Koht. Okay? Ma ke kak mie ahmw daimen kungkuko mwengemwenge, a ke sou kaisihsol pwehn ahmw ehuong Koht. So I men kakehlakaiong kitail menseng. Ngehi iel dehr idihseli aramas. Ah sapwung, ah sapwung, ape kahrehda I backslide, ah sapwung, ah sapwung, ape kahrehda I sohte keirda. Kita wiahda ata pilipil. Wiahda ata pilipil. I kamehlele me ansou me Paul, ansou e Saul, e men nan kosonned. Sohla me e wie papah Koht, ahpw soh, ngehnen Sehdan wie doadoahngki. Okay, ngehnen pitih. Ahpw ansou me e experience Jesus, ih eri aktikitikla, ih eri koluhla, pepdais. Okay, Ngehn Sarawi tiada powe. E spend time ong Kauno. E spend time ong Kauno ni ah kasukuhlsang Ngehn Sarawi. Kasukuhlsang Ngehn Sarawi kahrehda ansou me kohwei nan ministry, ehuong Koht, e rongrongsang Kauno. Eri pahn duwehte komwi oh ngehi. Mwohn ata tangseli padahk, kedirepw, kedirepwki doadoahk en Koht, a ma kita sohte konehng ngehnen Koht, pein kita pahn kahrehda ata pwangada. Pwe kita wie nannantikelehpw. Okay, ngehnen Koht e kin soangen siniei, e kin refreshing, e kin kansenamwahwih nan ngenatail ka. E kihdo me kapw. E kihdo kehlapatail. E kihdo kitail en poakepoake Koht. Okay? E kihdo kitail en drop everything oh pwekada Pwuhk Sarawi. Okay, Ngehn Sarawi me kitail keieu anahne pwe kitail en momour, kitail en dehr iang pwopwoi ma Ngehn Sarawi kadehdehier me tohto pahn kesehla arail pwoson. Nan duwen Keieun Timoty 4:1 ah koasoia, uhdahn e pahn wiawi oh wiawiher. Okay, ngehnen soukautih kitail kohn nan atail mour. Ngehnen ese ahpw sohte wia mehkot kitail kasawih nan atail mour, e wiewiawi. I men pahngonki ngenatail ni mensengen rahnwet me kitail pahn anahne wia mehkot. Okay? Kaudiahl 2. Nan Kaudiahl 2:7 e mahsanih. Okay, 7, Kaudiahl 2:7, 11, 17, e kapwkapwurehiong. Sises me mahmahsen, ahpw e kapwkapwurehiong, eri me mie salenge en rong wasa, a en rong kanaiehng dahme Ngehn Sarawi mahmahsanihong mwomwohdiso kan. 11, eri mehmen me mie salenge, men rong wasa, a en rong kanaiehng dahme Ngehn Sarawi mahmahsanihong mwomwohdiso kan. Okay? Mwomwohdiso isuh ka, ansou koaros e koasokoasoia. Mwomwohdiso ka iei aramas, de irair en mouren souleng me kitail mihmi loale. Ahpw kesempwal, kesempwal douluhl. Condition en irair en mwomwohdiso kan de mour me wie momour, ahpw e kin kaimwisekihla irail akan me mie salengarail ren rong. Okay, koasokoasoia ni palingehn. Pwe kitail kak wiahda dahme kitail eseier, ahpw kaidehk ihmwo me Ngehn en Koht mahmahsanih. Okay, me kitail anahne pay attention ong, me kitail anahne tohkada. E mahsanih, en rong kanaiehng dahme Ngehn Sarawi mahmahsanihong mwomwohdiso kan. Ansou me kitail pahn claim me kitail kaudokki Ngehno mehlel. Ansou me kitail pahn claim Ngehnen Koht mihmi rehtail, a kitail anahne uhdahn rong. Eh? Kitail anahne uhdahn rong kapitiho. Pwe ihte me kitail pahn komourla, ma kitail pahn kak rong ngilen Ngehn Sarawi. I koasoiaier en kapwan. Me tohto pahn sohpeisang Koht pwehki kaweid sapwung kan me Sehdan wehwehseli rehn aramas. Aramas emen sohte konehng Koht, a pahn pein ah madamadau pahn pitihedi. A leader men sohte konehng Koht, Ngehnen Koht rong sang rahn koaros, pil ah lead, a pahn doadoahngkihda madamadau ah kokohn. Okay? Kitail mihmi nan imwin ansou me Ngehn en piti wasa koaros, eri ihte atail elen pitila, ihte atail elen secure oh safe en mie salengatail. Pwe kitail en rongorong sang Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi e kin ansou koaros stand for God. Pwehki Ngehn Sarawi e ih Koht. E pahn sohte piti kitaildi. Ih me mehlel. A ia mwomwe? Kitail sohte pahn pwurupwurur. Kitail pahn idek reh. Dah komw kupwurki? Dah I en wia? Komwi me, de ngehi me? Komw kupwurki me, de ngehi me nannantihong nsenei en pweida? Okay? Kaudiahl 21:7 e mahsanih, mie emen me pahn dadaurete oh kalowehdi me suwed koaros, e pahn sohsohki mepwukat sang rehi. I pahn wiahla ah Koht, oh e pahn wiahla nei seri. A me masepwehk kan, me kamahmkihlahr pwoson, me loallap akan, me kamaramas akan, me kamwahl kan, sounwunahni kan, me kin pwongih dikedik en eni kan, me likamw koaros duwen irail pwukat, iei leh me kin lululki kisiniei souepwel, me iei keriaun mehla. Okay, ma kitail pahn sohte rong Ngehn Sarawi, ahpw kitail mihmihte nan soangen mwekid kan nan iretikitik waluh, e koasokoasoia kitail masepwehk, kitail sohte men uhkihda me mehlelo, pwe aramas de kailongkin kitail. Kitail ese dahme kupwuren Koht, masepwehk, men kaperenih aramas. Okay? E koasoiaier, me kamahmkihlahr pwoson. Kitail wowa pwosono. Kitail wowa pwosono, emen serepein koasoia ngehi pil ie kokourourki pwe dene, ngehi kin kohla nanpwungen aramas, aramas kin idek rehi ma I kaunopada, I kin nda eng I kaunopada. A okay, ahi friend ka, re kin kamahmkihla kaunopada, I kourour nda kaunopada ahd ehu. A Krais me kitail en dehr kamahmkihla. Okay? Kaunopada ahd ehu, sapwellimatail lokaia mwo, e koasokoasoia kaunopada atail mour pwe kitail en iang mourla. Eri, kitail kak pil kamahmkihla, adan kaunopada pwe sohte wada. Dahme kesempwal, kitail dehr kamahmkihla atail pwoson. Atail pwoson, atail pwoson Sises Krais. Ansou me kitail patohng aramas me sohte souleng, re saik mweidohng Sises arail mour. Irail koasokoasoi, irail wie ngarangarahk, irail wie kapikapit, irail wie. Okay? A ma kitail pil sohte kak kasalehda limpoak en Koht, a ma kitail pil iangete ngarahkwei nan arail koasoi en lohmwohmw kan oh lahlahwe Kauno, kitail pil iangete ngarahkwei, kitail kamahmkihla atail pwoson. Okay? Ansou wet ansoun stand, set aside, set apart. Kauno pil kitailda oh katohrei kitailla. Oh pil mahsanih, kitail en dehr conform, kitail en dehr duwehla, ahpw kitail en ndindaiong irail dahme mehlel. Pwehki me likamwo, ngehnen likamwo kohkohseli nanpwungatail, nan mwomwohdiso, nan government, nan tiahk, nan peneinei, nan wehi koaros. Pwe wiewia aramas ren kesehla arail pwoson. Okay? Kahrehda I men kakehlaka kitail. Stand your ground. Identify, ngehi souleng. Mehmen anahne kapakap, call ie, pahn kapakapki. Okay? Kitail sohte men kamahmkihla atail pwoson. Pwe kitail ese kitail pahn mehla. Ihs me kitail pahn tuhwong? Me pahn kadeik kitail? Kauno. Oh e mwahngih atail kamahmkihla. E mwahngih atail luwetala, kitail sohte wia mehkot ieu. Kitail sohte koluhla, kitail sohte pwurodohng ih pwe kitail en kehlailla. Kahrehda koaros me mihmi nan dihp, me I koasoiaier wasa, Mwurin mehlahn paliwar, nan hell, ih me wasa koasokoasoia. Dahme pahn awiawi irail? Leh me kin lullulki kisiniei oh sawapwel, duwehte lullul, mwolus lullul, sohte uhdi, nipwong nin rahn. Okay? Iei ih me keriaun mehla. Ansou me I kin kilang comments kan pahn ahi sharing. Ahpw mie pak I kilang comments, okay, mwahnakapw, ei, lih, ke dehr pitih ni awohng aramas. Okay? E sohte kamadahk dahme ndahko. E sohte douluhl kamadahk emen ndinda ke dehr pitih ni awo. Pwehki kahrepen arail nda pitih ni awo, re sehse Pwuhk Sarawi, re sohte wadawadek. Eri e sohte kamadahk. E sohte douluhl kamadahk. Ahpw dahme I kesempwalki kitail en wie rongorong, pwe kitail pahn end up nan hell. Nge ma ke kin kohwei imw sarawio, ahmw pastoro men kamwaite uhk, kang ndawei me mie hell, ke anahne tang. Ma ke wie sansarawi wasahn ahmw sarawi kan, saikinte pak ehu ke convicted me hell kamasepwehk oh lullul, ke anahne tang, ke anahne pedoi. Pwe erein omw mihmi nan soangen sarawi kan, ke pahn pil pein pitih ukedi. Nge ke pahn leme me ke kohkohla nanleng. Pwuhk Sarawi koasokoasoia sansal. Ma kitail masepwehk, masepwehk kohsang ia? Rehn tepel. Ngehn Sarawi sohte kihong kitail ngehnen masepwehk. E kihong kitail limpoak. E kihong kitail manaman. E kihong kitail powehdi. Self-discipline. Powehdi nsenatail. Ih me Ngehn Sarawi kihdo. Okay? Kitail en kak powehdi nsenatail kan pwe kitail en kapwaiada kupwuren Koht. A ma kitail pahn masepwehk, masak aramas, masepwehk, ndahda dahme mehlelo, kitail kamamkihla atail pwoson. Okay? Loallap. Loallap duwehte soun kamaramas akan. Ia koasoia soun kamaramas akan. Kamwahl kan, soun kamwahl kan. Okay? Wie pwopwoud, mwahl seli, nennene, kerkerer. Okay, soun winahni, winwinahni, pwongpwongih, dikidikononi, sohte lemmwiki Koht, oh pil wiewie likamw. E koasoia, irail pwukat, dahme re pahn lelohng iei leh me kin wie lullul ki kisiniei. Eh? Kaidehk ahi koasoi, ahpw e ntingdier consequence en mour me ma kitail sohte pwilikihdi oh sohpeisang, ih wasa me kitail pahn end up ie. Kitail kak rong rahnwet. Lakapw pali kitail mehla, kitail pahn face it, pwe mie nan Pwuhk Sarawi. Okay? Kahrehda I kakehlaka kitail. Kakehlaka kitail, kitail en rongorong mwahu dahme Ngehn Sarawi mahsanih. Rongorong mwahu dahme e mahsanih pwe atail madamadau de pitikitahdi, atail kenkendohwei nan mour de pitikitahdi. Pwehki ngehnen piti, e pahn use anything. Dahkot ngehnen piti, ngehnen Sehdan. E pahn doadoahngki okot me sohte lipilipil pwehn wiahda kitail en kesehla atail pwoson. Okay, diren souleng kesekesehla arail pwoson. Rahn teio re perenki Koht, rahnwet re doh. Ahpw I men kakehlakaiong uhk dahme Pohl koasoia. Pwehki ah pwunglahr rehn Koht. Pwehki ah ehuong Koht. Ih me kahrehda e kak. E sohte suwai. Ahpw e kihong kitail example. Pwehki Koht, e idihdiong pwehki Koht. Ah connection ong Koht. E tangerki, I run the race. E tangkier weirin tanget. E powehdi, e kolokolete ah pwoson. Okay, pwe kitail en mourla, kitail en dehr kohla nan lehn kisiniei me lullul. Okay, me iei keriaun mehla. Kitail sohte kin mehla. Kitail pil pahn lullul, ahpw poatopoat, kokohn wasa. Madamadau, tamatamando, atail kin kak rong. Ansou mwahu kan, me Kauno wie doadoahngki sapwellime aramas akan, pwe ren warn kitail, kitail kak rong. Kitail kailongki. Okay? Emen serepein, ia, nei serepein ahpw pwurasang Maui, kohdo koasokoasoia, ia ngehi pil wie kokouroki. Serepein ida, kohpad kin mi ni mwomwo. Oh kiht, kohkohla oh da io pil iang tang loale. Me se kin mi pahn, oh kasapohda ni kailongki taki. Okay? So, I poakepoake uhk, I poakepoake kumwail koaros me kailongkin ie, kahrepen omw kailongkin ie, I koasokoasoia mahsen en Koht, oh ke sohte kailongkin ie, ngehn saut me mihmi rehmw. Okay, ngehn saut me mihmi rehmw, ngehn saut mihmi rehn kitail koaros me sohte ipwsapahl. Ansou me kitail, ih me kitail kak souleng, kitail kailongkihla pwe, kailongkihla pwe ngehn sarawi ansou me ketilong loalatail, e wahdo limpoak. So ansou me wahdo limpoak, kitail solahr kailongki lahpo, kitail solahr kailongki lahpo. Kitail rong mwahu, rong mwahu dahme Pwuhk Sarawi mahmahsanih. Pwe ma kitail mehla, kitail wah, kitail kailok, kitail pahn luhssang. Kitail pahn luhssang komour. So kitail anahne padahk mehlel, kitail anahne aramas en rong mwahu. Pwe aramas koaros me kolokolete mouren dihp pahn mehla, oh sohte pahn sohsohki wehin Koht. Atail ansoun kaunopada, atail ansoun koluhla wiliakapw, atail ansoun pekimahkki dipatail kan sikenla, pwe kitail de kakailongki lahpo, a kailok wet wai kitailla nan hell. Okay? Kahrehda koarusie kan me kin kilang ie kailongkin ie pwe koasokoasoi mwahl pohn telephone, I mahkohng uhk, oh kapakapkihong Koht omw mour. Okay, pwe ken solahr kailok. Ngehi kailok. Kailok, kailok ni soh kahrepe, pitiniau ni soh kahrepe, lipirap ni soh kahrepe. Nda I soh kahrepe pwehki dah, I sehse dah I wia ko ngehn saut doadoahngkin ie. Ahpw ansou me Ngehn en Koht ketilongehr rehi, lel me kailongkin ie I poakepoake. Okay, I kin kapakapki. Kapakapki. Kesempwal kitail en koasoia dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, oh momourki. Ma kitail koasokoasoia atail sohte kak momourki, kitail pil pahn pein pitihkitahdi. Ngehn en pitih wie pitipitihkita. Oh kitail pahn pil iang luhssang atail komour. Amen. Kakehlaka kitail ma Ngehn Sarawi warn nan keieun Timoty 4:1 me aramas tohto pahn kesehla arail pwoson, e koasokoasoia komwi oh ngehi kitail me souleng. Okay? Pwe aramas me pwoson, pwoson me Kauno kihongehr. Kaidehk me kitail keirda loale, me kitail keirda loale ko kamehlel, soh e sar, pwe sohte wa. Okay? Ahpw me pwoson, me iei pwoson Sises Krais, me poahsoanda pohn Sises Krais. E ketilong loaletail, e kamwahwih kitailla, e pwil wahn Ngehn en Koht me mwahu. Ansou me kitail solahr konehng Koht pwe kitail me kedirepw, a kitail kin tepda kilang me suwed ko, a pil kedirepw a me mwahu. Kohkohla oh me suwed ko dirla pwe kitail sohte koluhla wiliakapw, a sohla me mwahu, kitail pwuralahng ihs kitail ni atail tepin ipwidio. Okay, so mouren souleng me Ngehn en Koht mihmi loale, e weksang mouren iang kitail sansarawi ahpw sohte submit ong Kauno. Okay, iei kapakap me, ma komw pahn kohn me eng, I kakaun ahi mour, I sohte ese ma I wia Ngehn Sarawi de soh, uhdahte kapakap. Uhdahte peki rehn Kauno en mahkohng dipomw kan, uhdahte likweriong nin duwen ah inoukihdier. Ma kitail pahn ritingohng ih atail mohngiong, kitail me kaun. Ma kitail ritingohng ih, e pahn ketilong. Ih uhd kaunda ma kitail mweidohng. E pahn kaunda ni ah pahn kihdahsang me suwed koaros, atail kailong kan, ah wiliankihdi limpoak, popohl, kanengamah, aktikitik. Okay? Kauno raparapahki atail mouren souleng en wa. Keieu e pahn wa loale, wahn Ngehn en Koht, Kalesia 5:22, 23. Oh e pahn wa liki ni atail pahn iang wahdo aramas nan wehin Koht. Praise the Lord. Kalahngan en kumwail kan, riei souleng kan, me pil iang wie rongorong, me pil wie nannanti, nannanti laud. Kitail weiweirihn tang, kitail sohte kelekelehpw mie atail sounsawas, iei Ngehn Sarawi. Wasa kan me I wadawadek koasoia, kitail en rong dahme Ngehn Sarawi mahmahsanih. Kitail en rong dahme Ngehn Sarawi mahmahsanih. Ma kitail sohte rongorong sang Ngehn Sarawi, tohtohn kitail souleng, ngehn en pitih pahn pitihdi wasa. Kitail pahn leme me kitail wie papah Koht, ahpw soh, ngehn en pitih. Ngehn Sarawi kelehpw me pahn sewese kitail nan mwehi, nan dih me komwi oh ngehi momour loale ansou duwehte met. Amen. Kahrehda kitail anahne dehr pwurur seli mwahl, ahpw koasoiong Ngehn Sarawi. Alehsang kaweid, confirmation, mwohn atail wia mehkot de koasoia mehkot. Pwe kamasepwehk mislead aramas. Ma ngehi leader men ngehi mislead aramas, dah Pwuhk Sarawi mahsanih, konehng takai pirapirahn ni tepin wereo, lekdekla nan kapinmadau. Okay? E kapar kitail en pitihdi wasa. Okay, so ma Ngehn en Koht kak pitih kitail de as a person, Ngehnohte pil pahn oalohda atail pitihdi wasa. Kitail sohte men pitihdi wasa. Kitail men audaudin Ngehn Sarawi. Pwe kitail men Ngehn Sarawi men kaweidohng kitail atail wie momour nan sampah wet. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Kalahngan oh kaselehlie.